Leo ndo usiku ikao e majournaliste utsanganyiha ili waredzitso e hali ikao ndo walio harumwa entsi, e hali ikao ndo walio harumwa namna ya ufanya hazi ya matangazo. Karina udjua handise mahafala yanu, raha ridjatsaha wananyasi waili walo zifungoni, Abdallah Agwa na Ubeidi, watolwa warangariye harumwa ezi hazi zahatru. Ngamredjeyi. Karina udjua risherehi usiku wa matangazo, nasi ngasina wananyasi waili, Abdallah Agwa, Ubeidi, walo zifungoni. Ngapvo ngarashelezao ukaya karidjamba si karifanya mapoto harumwa e hazi yahatru. She mapoto yao ngapvo sharia shahantsiwa, shafanyiwa 94, shafanyiwa 2009. E sharia wisho she nde shihukumu e mapoto yahatru. Ridja riwana harumwa maha 20 ya kamili, rihimisa Commission Nationale de la Liberté et de la Presse. Uwo nde hakimu wahe zitrendwa zahatru za haina usiku. Uwo nde ya lazimu yarambiye ukaya Abdallah Agwa ngarihuziyao mezi mili, ngarihuziyao mezi miraru hau mwaha, haru ngarihuziyao djahari tsifanye hazi. Wao nde walazimu wambiye radio fulani ukaya e matangazo yahanyu ngao hatwari ya mwentsi, ngaribayao mezi mili mdjirekebishe, haru ngaribayao ha daima. Donc, apvo ngalazimu relewe ukaya karina udjua leo, maha 20 ya mbwana yahatru sontsi pia, riredjeziwa wakati wa ma mercenaires. Kena ukiri. Kena ukiri ya ukaya majournaux maili, Masiwa na La Gazette, wafanye hazi yao, watiye ze titres zahao, magazeti yao yarengwa imprimerie. Mana iyo kambwa censure. Iyo kambwa censure. Hata zinu ngozadjiri zila, zo kazina dzina harumwa e dunia. Mana kazidjaparo fanyishiha. Zo ramba udo ukaya, pvanu majournaliste, wo tsi ndo wenyi ufanya zitrendwa. Eka pvahimisiwa Commission Nationale ya Salut Public, hau pvahimisiwa gouvernement parallèle, iyo majournaliste tsi ndo wafanya. Izo zifanyiwa, rizamba. Inge kazidjafanyiwa, karidjadjo zamba. Ne preuve ndo ukaya ntsu mbili zifanyishiha. Sha sisi karidjamba ukaya zo ndjema hau zo mbi. Ramba ze ndrongoo zidjiri, iyo nde hazi yahatru. Na pvo mwarisiye magazeti yao ya tsuroha, sha ze ndrongoo zidjiri ntsu mbili. Yapvo nganungu lazimu waelewe ukaya majournaliste si tsi ma acteur wahe ze action zidjiri harumwa entsi. Ikale dza halisi hi, itsi zo mana hatru. Sha, nge lazimu rizambe kale dza halisi, kuna udja uriziwa mbe kale dza halisi na riona ukaya halisi yao. Ika wasi mndru wa madji, nge lazimu rambe ika wasi mndru wa madji. Apvo nge ngarelezao nono ndo ya ukaya ridjotsaha madhwamana wa sirikali wariredjezizo wananyasi waili walo zifungoni. Mana iyo ndo djoka ka preuve ya ukaya wandru wandjia harumwa hawa ya nyumeni. Ika za kazidjafanyiha, izo ndrabo. Wandru ngwadjo utawa. Wendza Ufarantsa. Wandru ngwadjo utawa, watsatsaye. Wandru ngwadjo ka wahara, wahandziha. Maudu mweka usomea gazeti yahatru kana ufanana hindru. Ika katsufanana hindru, kawatsi udjo yahula. Apvo ngeze nafasi za kidemokrasi zindrongoo muhimu harumwa ntsi. Ngapvo e sura yahe ntsi yahatru. Karina udjo ukubali ya ukaya ze hazi razifanya randzi maha ene maha, rike mongo mine harumwa e dunia, harumwa usitengeze nafasi. Rike wa randaru en Afrique, rike wa handa harumwa e Océan Indien, tsena redjeziwa rike mongo mitsanu na ufukare. Karina ukiri, mana izo nvu zahatru, izo djitihadi zahatru, wo mdjitoleo wahatru, sontsi pia ngarenshiwa harumwa umasikini, no rikubali ribaki harumwa umasikini, no rifanye hazi. Ngarandzao, nasi ngaridjo shinda riredjei place ya mongo miraru, ridje ya 20, riwaswili ho Suède na Irlande walio. Mana izo nde ze ntsi ikao harumwa ze nafasi za demokrasi, wo ndo walio ma premier, ngamumlapvioni. Ika rantsi warifanya hazi zahatru, ngaridjo waswili harumwa e rang yaheze pays ziwaniliao e demokrasi. Assalamu alaikum.